Bankada PLP lamenta Ministra Saúde la asina karta Junta Médiku, to'o veterana Isaura la konvida. Deputada bankada PLP Maria Angelina Sarmento hato'o lia hirak ne'e iha sesaun plenária segunda ne'e ligadu ho veterana Isaura Fátima nia mate, tanba alega katak Ministra Saúde la asina karta Junta Médiku iha ne'ebé atu halo transferénsia pasiente ne'e ba halo tratamentu iha Malázia. Tuir Angelina Sarmento katak, aktu husi Ministra Saúde ne'ebé la asina karta la'ós foin akontese ba veterana Isaura Fátima nian, maibé mós ba pasiente ne'ebé mak mate foin lalais ne'e, tanba karta Junta Médiku asina tarde husi Ministra Saúde. Husu ba Ministériu Saúde atu favór ida, ita-boot foti desizaun, uza fuan, labele uza podér. Uza podér, dala barak ita tenke sakrifika ema barak mak mate, tanba ita labele hola desizaun lalais. Iha fulan kotuk ita rona informasaun katak iha doutora ida mate, tanba de'it ministra labele hola desizaun atu evakua doutora ne'e ba rai-liur hodi bele halo atendimentu lalais ba ninia moras ne'ebé maka tenke halo lalais atendimentu iha ospitál iha rai-liur. Foin semana kotuk, iha tan señora veterana ida mate, tanba de'it Junta Médika iha ona señora ministra nia meza, iha kedas fulan Abríl atu arranka ba, veterana ne'e prepara hotu ona nia roupa, nia osan sira troka hotu ona, hein de'it atu ba, karta ne'e Junta Médika tau hela señora ministra nia meza leten, husi Abríl, Maiu, Juñu nia mate. Veterana Isaura Batista de Fátima, komandante Sabika nia kaben. Que triste. Ema sira-ne'e inosente, não tem a ver com a gestão do Ministério da Saúde, não tem a ver com a auditoria ne'ebé mak ministra temi beibeik dehan tenke halo lai. Pasiente ne'ebé mak tenke hetan atensaun lalais. Junta Médika kuandu iha ona meza leten, favór ida halo despaxu, hola desizaun atu labele prejudika ema sira-ne'e nia moras aumenta ba beibeik tanba tempu ba tarde ona, labele salva. Ami lamenta tebetebes, ministra la hola desizaun uza fuan, maibé uza fali podér, ne'e labele. Señora veterana ne'e preparada kedas iha fulan Abríl. Nia osan hotu, nia buat hotu-hotu troka hotu ona, preparadu hotu ona atu la'o mak depois hein, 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 sira ba cek, Junta Médika iha hela señora ministra nia meza leten. Que pena, to'o ikus foin semana kotuk nia husik nia vida. Tanba de'it la iha resposta serta ba ema atu bele evakua lalais hodi bele hetan atendimentu. I ami lamenta tebetebes, ami husu atu favór ida, labele tau em kauza ba vítima sira, pasiente sira ne'ebé la hatene jestaun iha Ministériu Saúde nian. Se ema ruma iha irregularidades ruma, komete irregularidades ruma, nia tenke responsabiliza perante lei. Labele tau todan fali ba pasiente sira hodi dada, dada para ema labele hetan tratamentu adekuadu, to'o husik sira-nia vida de'it. Ho lamentasaun husi deputada bankada PLP nian, Vise-Ministra Interina Asuntu Parlamentár Elvina Sousa Carvalho hateten, sei enkamiña ba Ministériu Saúde hatán problema ne'e. Mekanizmu ne'ebé maka ita iha kona-ba Junta Médika, kona-ba sira-ne'e, ha'u hanoin depois maka Exelénsia Señora Ministra bele resposta rasik tanba orsida ha'u sei remete fila fali preokupasaun sira-ne'e ba iha Exelénsia Señora Ministra, i ida mós para hetan resposta eskrita ho klareza liu ba iha distintus deputadu sira, no mós ha'u hanoin ita-boot sira kuandu hasoru Exelénsia Señora Ministra bele husu direta ba Señora Ministra, mas atu hatete de'it, governu, liuliu nonu governu konstitusionál nunka iha intensaun atu bele abandona nia povu, no mós la iha intensaun atu budu dokumentu sira ka atu budu ema nia Junta Médika, maibé ha'u hanoin prosesu sira-ne'e iha nia prosedimentu rasik, ha'u la'ós ministra para hodi atu, ministra saúde para atu bele esplika nia prosedimentu sira-ne'e, maibé governu ha'u hanoin ita-boot sira hatene, atu governu sé-sé de'it la iha intensaun atu bele, ho intensaun atu bele budu dokumentu sira para hodi halo vítima, atu bele rezulta pasiente balu lakon vida. Ha'u hanoin ne'e atu governu ida-ne'ebé de'it la iha, i inkluzivamente nonu governu konstitusionál, tanba orientasaun ne'ebé mak ami iha atu serví povu, la'ós atu halo fali povu sai vítima ba iha polítika saida de'it maka nonu governu iha. Ne'ebé ha'u hanoin, mas resposta klaru, ami sei ministériu sei fó ba iha distintus deputadu sira, no mós atu bele hetan resposta klaru liu, ita-boot sira bele husu Señora Ministra. Plenária segunda ne'e, deputadu sira husi bankada opozisaun kestiona maka'as servisu Ministra Saúde nian, tanba problema ai-moruk no pesoál saúde seidauk rezolve. Lamberto da Silva, Romualdo Neves, GMN.